similar. Uno, si está parado enfrente de la pirámide de Kukulcán, uno dice que si aplaude puede escuchar el sonido del quetzal proveniendo del templo de ahí arriba. Aquí en Teotihuacán pasa algo muy similar. Enfrente de la pirámide de la Luna y enfrente de las pirámides que están alrededor de la Plaza de la Luna, si uno aplaude se puede escuchar ese sonido peculiar igual. Ejemplo, aquí mira, lo vamos a intentar. Okay. Ah, ¿sí se escucha? ¿Sí se escucha? Sí se escucha. Where are you from? Brasil. ¿Qué opinas sobre ese lugar? Buenísimo. ¿Es la primera vez que visita Sí, México? sí, es la primera. Es mi segunda vez en México y la primera vez aquí. No, muy bonito, muy bonito. ¿Qué es lo que más le ha gustado de las pirámides? Ay, no sé decirte. La construcción, cómo hicieron eso, cómo pusieron las piedras. Increíble, increíble.